Mau fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie kotoa pē ʻoku mau maʻu ke mau kei fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona, ʻi hono fakaongo mai kiate kimautolu ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Fakamolū homau ngaahi loto maka kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku totonu ke ne fakahinohino kimautolu ʻi he meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki ʻi hono fai ʻo e lotu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fai atu pē mei he fale ni, kae ʻatā mo mau Mafu Palu fakahoko ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fakafelongoaki ʻi he polokalama ni, mo e fakaafe pē kiate kimoutolu kuo fuoloa hoʻomou nofo ʻamoutolu mei he lotu, koeʻuhi pē kuo fuʻu lahi e ngaahi kavenga, pe ko e hā e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻatā ʻaupito pē ʻetau ngaahi faiʻanga lotu, ʻa e faiʻanga lotu ko eni ʻi Tongatapu, ʻi he ʻapi ʻo Lopeti Palu, Faifekau Lopeti Palu ʻi Kolomotuʻa, Hala Sunia ʻAhoveka, faiʻanga lotu ko eni ʻi Senē ʻiate kimautolu, ʻa ia ʻoku ʻi he hala Waterloo Road, fika 122 ʻi Greenacre. Pea mo e faiʻanga lotu ko ē ʻi Honolulu, Faifekau Toapasi Toetuʻu, ʻi he falelotu ko ē Papitaiso ʻi Lahaina ʻi Honolulu ai pē. ʻA ia, fakaafe ʻoku ʻatu kiate kimoutolu kotoa pē, fuoloa hoʻomou taʻeʻo moutolu ki he lotu, koeʻuhi ko e ngaahi kavenga, ʻoku ʻikai ke mau misinale kimautolu, mau vahe hongofulu pē. Pea mau fakaʻamu ʻi he meʻa kotoa pē ke fakamaʻamaʻa ʻi he ʻoku ʻikai ke ne haʻu mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa meʻa mai ki he polokalama ko eni. Pea ko e polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokanga ai ki he kaveinga, ko e māʻoniʻoni ko ē te tau lava ke hū ʻaki ki he moʻui taʻengata. Ko e māʻoniʻoni ʻoku feʻunga ke tau hū ʻaki ki he moʻui taʻengata, pe ko e māʻoniʻoni ʻa e lotu Tohi Tapu. Manatu ko e lotu Tohi Tapu foki, ko e lotu fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu ki he meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. ʻA ia ʻoku ou pehē pē ko e māʻoniʻoni ʻa e lotu Tohi Tapu, ko e māʻoniʻoni ʻa ha tokotaha ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e anga fai ʻo ʻene māʻoniʻoni, pea mo e meʻa ke tui ki ai ʻo kau ki he māʻoniʻoni. Ko e fehuʻi mahuʻinga taha ʻo e moʻui ʻoku ʻeke ia ʻi he ngaahi potu folofola ko eni, Saame 100, fakamolemole, Saame 15, pea ko e veesi ʻuluaki ʻoku pehē, ʻE Sihova, ko hai ʻe ʻāunofo ʻi he tēniti ʻoʻou? Ko hai ʻe maʻu nofoʻanga ʻi ho moʻunga tapu? Toe ʻeke pē fehuʻi tatau he Saame 24, veesi 3, ko hai ʻe ʻalu hake ki he moʻunga ʻo Sihova, pe ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu māʻoniʻoni? ʻAisea vahe 33 veesi 14, ʻoku toe ʻeke pē ai e meʻa tatau. Ko hai ʻiate kitautolu ʻe nofo ʻi he afi fakaʻauha? Ko hai ʻiate kitautolu ʻe nofo ʻi he vela taʻengata? Himi 520 ko ē Uēsiliana ʻoku ʻeke ai e fehuʻi tatau. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku tau fakaʻamu ke tokanga ki ai, ko e hā ʻa e māʻoniʻoni, ko e hā ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku feʻunga ke tau nofo ʻaki he tēniti ʻo Sihova, pe ko e nofoʻanga ʻo e ʻOtua ʻi hono moʻunga tapu ʻi he Saione fakalangi? Ko hai ʻe tuʻu ʻi he potu māʻoniʻoni e moʻunga ʻo Sihova ke feohi mo e ʻOtua ʻi langi? Ko hai ʻe nofo ʻi he afi fakaʻauha? Manatu ko e hā mai ko ē ʻa Sihova ko ē naʻe hā kia Mōsese, naʻe hā ia ʻo folofola mei he fuʻu loto afi, manavahē ai hono kakai. Pea ko e ʻeke ia, ko e ʻaho ko ē te tau tuʻu ai he matapā, te ke ʻi ai? He mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Talamai ʻe Hepelū vahe 12 veesi 14 kiate kitautolu, ke mou tuli ke mou melino mo e kakai kotoa pē, pea ki he māʻoniʻoni, ʻa ia ka ʻikai maʻu, ʻe ʻikai mamata ʻe ha taha ki he ʻEiki. Pea ko e hoko atu ki he veesi ia ʻoku ne pehē, veesi 15, mou vakavakai lelei, naʻa ai ha taha kuo ne kamata fakatōtōmui mei he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻio, naʻa ai ha aka kona ʻoku tupu hake ʻo fakafiuʻi kimoutolu, pea pihia ai hono kotoa. Ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai heni, ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū, ʻa ia ka ʻikai maʻu, ʻe ʻikai mamata ʻe ha taha ki he ʻEiki. Mahino pē kiate kitautolu ko e konga kimuʻa, tuli ke melino mo e kakai kotoa pē, ʻoku mahino ia ʻoku tupu e māʻoniʻoni ko eni mei heʻetau maʻu melino mo e ʻOtua. Ko Kalaisi, kuo ne hanga ʻo fakamelino kitautolu ʻaki hono taʻataʻa, ʻEfesō vahe 2, veesi 13 ki he 15, kitautolu naʻe lau ko e Senitaile, ʻo ʻikai ko e Siu, naʻa tau mamaʻo muʻa, naʻe ʻikai lau kitautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke tau kau he fāmili ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke tau kau kitautolu he maʻu ʻo e ʻOtua ko ē ʻo ʻĒpalahame, ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻOtua ʻo Sēkope. ʻOku lau ki ai e himi 391 ko ē ʻa e Uēsiliana. Ko e kiʻi motu ko ē naʻe tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻotua, naʻe masiva he lelei. Ko kitautolu e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ka kuo tau maʻu melino mo e ʻEiki, kuo fakaafe ʻaki kitautolu e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Kalaisi. Pea ko e meʻa ʻetau maʻu melino mo e ʻOtua, ʻoku fakaʻamu e talanoa ʻa Hepelū ke tau tuli ke maʻu melino mo e kakai kotoa pē. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ke tau lava ʻo fakamolemoleʻi ʻa e kakai kotoa pē. Mahino ʻaupito pē ia ʻa e kakai ʻe tau lava tautolu ʻo fakamolemoleʻi, kae ʻikai ke nau lava kinautolu ʻo fakamolemoleʻi kitautolu. ʻOku feʻunga pē ke tau lava ʻe kitautolu ʻi hotau laumālie ʻo fakamolemoleʻi ʻa e kakai ko eni. Koeʻuhi ko ʻetau fakaʻamu ke maʻu melino mo e kakai kotoa pē. Pea ke māʻoniʻoni ʻa ia kapau ʻe ʻikai ke maʻu, ʻe ʻikai mamata ʻe ha taha ki he ʻEiki. ʻA ia, ko e māʻoniʻoni ia ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu ʻaki ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ke tau hū ʻaki he matapā, ki he mālōlōʻanga. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa atu ko eni, ko e hoko kimoutolu, ʻoku ke puke ha paʻanga mahaki fakamate, pea ʻoku ke tokoto he mohenga talitali mate ai. ʻOku ou fakaʻamu ke ke tuku ki tafaʻaki e ngaahi fakakaukau kotoa pē naʻa ke nofo ai, pehē ko haʻo ngaahi feinga fakalotu, ko haʻo lau folofola, tokolahi ʻoku nau hanga ʻo upload ʻenau ngaahi folofola ʻi he Facebook ʻa mo e ngaahi meʻa pē, ʻoku mālō pē au ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻiloʻi te ke lava maʻu e māʻoniʻoni ko eni, e māʻoniʻoni ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu. ʻO ka ʻikai maʻu e māʻoniʻoni ko ia, heʻikai mamata ha taha ia ki he ʻEiki. Sai, ko e hā leva ʻa e māʻoniʻoni ko ia? Pea te ke lau ʻe koe e ngaahi potu folofola ko eni, hangē ko e Saame 15, ʻoku fakamatala ia ki he nima maʻa, ko e loto ʻataʻatā, ko e fuakava, pea ʻikai ke aʻu ki heʻete kovi ai, ʻikai ke te lava, ʻikai ke te fuli he fuakava, ko e kakai ʻoku lea moʻoni, fai moʻoni, maʻa he meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau meʻa naʻa te ne fai ʻo hala. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo māʻoniʻoni pehē koeʻuhi ko kitautolu ko e kakai fai kovi kitautolu. Ko ʻetau fai angahala kotoa pē, Loma vahe 3 veesi 23, ko ʻetau fai angahala kotoa pē, ʻo tau tōnounou mei he langilangi ko ē ʻo e ʻOtua, meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke tau maʻu ki hono langilangi, ʻoku ʻikai ke tau lava kitautolu ke aʻusia, koeʻuhi ko e kau angahala kitautolu. Ka ko eni, ʻoku folofola ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 5 veesi 8, ʻoku monūʻia ʻa e loto maʻa, he te nau mamata ki he ʻOtua. Mahino leva kiate kitautolu, ko e kakai ko ē ʻe mamata ki he ʻOtua, ʻoku tau foki ki Hepelū vahe 12 veesi 14, ʻoku talamai ai, ko e māʻoniʻoni ka ʻikai maʻu, ʻikai mamata ha taha ki he ʻEiki. ʻA ia ʻoku ʻi ai e māʻoniʻoni ko eni. Ko e māʻoniʻoni ia ʻo e loto maʻa. Ko kinautolu ē te nau lava ʻo mamata ki he ʻOtua. Ko e palopalema ē. Talamai ʻe Selemaia vahe 17 veesi 9 kiate kitautolu, ʻoku kākā lahi taha pē ʻa e loto ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku fungani kovi, ko hai te ne lava ke ʻilo ia? Kākā lahi taha pē loto tangata he meʻa kotoa pē, ʻoku fungani he kovi kotoa pē, ko hai te ne lava ke ʻilo ia? ʻA ia ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ke ʻilo ʻa e kovi ʻoku nofo ʻi hotau loto. Lau ki ai e himi Uēsiliana ʻo pehē, ʻoku lau ʻe kitautolu ʻoku lelei, kae hā pē ki langi ko e koto kilia. Ko Maʻake vahe 7 veesi 20, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko e meʻa ko ē ʻoku hū mai mei he tangata, ko ia ia ʻoku ne fakaʻuliʻi pe ʻoku ne fakataʻemaʻa ʻa e tangata. He ʻoku mei loto, mei loto ʻo e tangata, ʻa e mahalo kovi, ʻa e tono fefine, ʻa e feʻauaki, ʻa e fakapō, ʻa e kaihaʻa, mo e mānumanu, mo e angahala, mo e kākā, mo e anga fakalielia, mo e mata ʻoku kovi, mo e lea ʻoku kovi, mo e laukau, mo e vale. Ko e ngaahi kovi ko eni kotoa ʻoku haʻu mei loto, ʻoku ne fakaʻuli ʻa e tangata, pe ʻoku ne fakataʻemaʻa ʻa e tangata. ʻA ia ko e folofola ʻa Sīsū ko hotau loto kitautolu, ʻoku haʻu mei ai ʻuli kotoa pē. Ko hotau loto kitautolu ʻoku hangē ha fale ngāue, ʻoku ne fakatupu e ʻuli kotoa pē ʻoku hā ʻi he moʻui. Ko hotau kakai ko e kakai loto kovi. Tā ʻasi ʻaupito pē nofo ʻi muli ni, haʻu pē ha taha ia ʻo kaungā ngāue mo ha Tonga kiʻi ʻalu hake ʻo kiʻi sai ange he tama ko ē, lāungaʻi he tama ia ko ē, tama ko ē. So hangē naʻa feʻauʻauhi ē, ʻi he ngāue fekitulī, kae muʻa ke loto e Tonga ko ē, ke mate ia kae tuku e tama ko ē. Ko hotau kakai, ko e kakai loto kovi kitautolu. Ko hono ua ko e kakai ʻulu pupula kitautolu, tapu mo e kau ʻai lea mahino. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo poto he meʻa ko ē ko e anga fakasevāniti. Haʻu e kau Fisi ia ʻo fai ʻetau ngāue, tauhi hotau ʻapi mo e ngaahi meʻa ko ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Tonga ia te ne fie fai e ngāue ko ia. Pea sio, ʻomi e ngaahi puleʻanga ia, kakai kau Fisi ki muli ni, ke nau ō ʻo ngāue he hospitality, he talitali kakai. He ko e kakai Tonga, ko e kakai ʻulu māʻolunga kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo ngāue fakatamaioʻeiki. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e ngaahi kovi ia, ko e konga e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻoku haʻu mei he loto ʻo e tangata, ʻo ne ʻai ke taʻemaʻa ʻetau moʻui. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ai ha taha ke ne fakamaʻa hono loto pē ʻoʻona. Pea toe tala mai, ʻe kanoni ʻaki e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Tēvita he Saame 51, veesi 5: Vakai, naʻe fanauʻi au ʻi he angakovi, pea naʻe tuitui ʻeku faʻē ʻiate au ko e angahala. Talamai leva ʻe tohi Koheleti vahe 7 veesi 20: ʻOku ʻikai ʻi māmani ha tangata angatonu ʻoku fai lelei pea taʻehala ia. ʻA ia, mahino pē ʻetau naʻa mo kimautolu ko eni ʻoku lau ko e kau angatonu, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe angatonu pe fai lelei taʻehala ia, he ʻoku tau halaia kotoa pē ʻi he ʻOtua, ko e kau angahala kotoa pē kitautolu, ʻoku ʻikai ha faitotonu. Ko e Saame 14 mo e Saame 53, ko Loma vahe 3 e veesi 8 ki he 10, ʻoku ʻikai ha faitotonu, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha. Kapau ko ia, ʻe anga fēfē leva ai haʻatau māʻoniʻoni, ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai Hepelū vahe 12 veesi 14, ʻe anga fēfē haʻatau maʻu e māʻoniʻoni ko eni, ʻa ia ʻo ka ʻikai maʻu, ʻe ʻikai mamata ʻe ha taha ia ki he ʻOtua. Tau kamata he Saame 51 veesi 7 mo e veesi 10, kuo pau ke tau fakatō mape ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, he ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ʻetau feinga ʻatautolu ke fakamaʻa ʻetau moʻui, ke fakamāʻoniʻoni ʻetau moʻui, ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, ke ʻomai e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua mei tuʻa kiate kitautolu. Tau fiemaʻu tautolu e ivi fakaʻotua ʻo e ʻOtua ke ne fakamaʻa, ke ne fō, ke ne fufulu, ke ne fakatupu ʻiate kitautolu e loto maʻa. Pea naʻe ʻilo ki ai ʻa Tēvita ia. Pea ne kole ʻi he Saame 51, ʻo ne pehē, ke ke fakamaʻa au ʻaki ʻa e ʻīsope, pea te u maʻa ai. Fufulu au pea te u hinehina lahi ʻi he sinou. ʻE ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ʻa e loto maʻa, mo ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie tuʻumaʻu. ʻOku mahino ʻaupito kia Tēvita ia, ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu, ko e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamaʻa kitautolu ʻaki e ʻīsope. Ko e ʻīsope naʻa nau toʻo ko ē ʻo unu he toto ko ē ʻo e lami Pāsova, nau hanga ʻo vali ʻaki e lau matapā. ʻA ia ko e fakaʻamu ʻa Tēvita, ke unu muʻa e ʻīsope ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Valivali ʻaki au, fufulu ʻaki au, ke u hinehina ange he sinou. Sio? Pea ke hanga fakatupu ha loto maʻa, pea ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie ʻe tuʻumaʻu ʻiate au. Mahino ʻaupito kia Tēvita ia, ko e ʻOtua pē te ne fai e ngāue ko ē. Sai, ʻoku lava he ʻOtua ke ne fai e ngāue ko ē ʻiate kitautolu, talamai ʻe he Ngāue vahe 15, veesi 8 mo e 9, ko e talanoa eni ko ē ʻi Selusalema ko ē, ʻa e kau ʻaposetolo mo e kau faifekau, he ʻuluaki konifelenisi ko ē ʻa e siasi naʻe fai ʻi Selusalema, ke nau aleaʻi ai, pe ʻe fiemaʻu e kau Senitaile ke nau hoko ko e Siu. ʻA ia ke nau kamo, ko e fakaʻilonga ʻi tuʻasino ia ko ē ʻo e kau ki he kakai ʻa e ʻOtua. Pea ke nau tauhi ʻa e lao ʻa Mōsese, koeʻuhi ko e kakai ia ko ē ʻa e ʻOtua, ko e kakai Siu ia naʻe fiemaʻu ke nau fai meʻa pehē. Pe ʻe fiemaʻu, ko e fehuʻi ia taimi ko ē naʻe kamata ke kau mai e kau Senitaile, fakahū mai e kau Senitaile ʻi he ʻalu ko ē ʻa Pita ko ē ʻo lea he fale ʻo Koliniusi, ʻa Ngāue vahe 10, hū mai e kau Senitaile, naʻe sio ʻa Pita mo e kakai naʻe ʻalu mo ia, naʻe lilingi e Laumālie ki he kau Senitaile, ʻo tatau tofu pē mo e meʻa ko ē naʻe hoko kiate kinautolu ʻi Selusalema he ʻaho Penitekosi, ʻa e lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. ʻAlu leva ʻa Paula mo Pānepasa ʻo kamata e ngāue fakamisinale ko ē ki he Senitaile, ʻi hono vaheʻi kinaua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni mei he siasi ko ē ʻi ʻAniteoke, ʻo na kamata, na fononga he ʻuluaki fononga fakamisinale, ʻo na fakaului e kau Senitaile ke nau hoko ko e kau Kalisitiane, pea na foki mai, lipooti mai ki he siasi ko ē ʻi ʻAniteoke. Lau atu e kau tangata ia mei Selusalema, talaange tokua, kuo pau ke ʻuluaki hoko e kakai ko ia ia ko e kau Siu, ke kamo kinautolu. Kae kehe, ko e fakamatala ko ē ʻa Pita ko ē mo Paula mo Pānepasa ki he meʻa naʻe hoko. Fanongo ko eni ia, Ngāue vahe 15 veesi 8 mo e 9. Pea ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e loto, naʻa ne fakamoʻoni ʻa kinautolu, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga naʻa ne fakamoʻoni ʻa e kau Senitaile, ʻo ne foaki kiate kinautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hangē ko kitautolu. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, naʻe foaki ʻe he ʻOtua e Laumālie Māʻoniʻoni ki he kau Senitaile, hangē tofu pē ko hono foaki kiate kinautolu he ʻaho Penitekosi. Naʻe ʻikai ke fiemaʻu ia ke nau ʻuluaki kamo, ke nau hoko ko e kau Siu, naʻe ʻikai fiemaʻu ia ke nau tauhi e lao ʻa Mōsese ʻo hangē ko ʻenau fai ʻanautolu e Siu. Lolotonga pē ʻenau nofo ko e kau Senitaile, taʻemaʻu ʻOtua, taʻekamu, taʻekau ki he kakai ʻa e ʻOtua, taʻekau he palōmesi, taʻekau ki he hako ʻo ʻĒpalahame. Lilingi ʻe he ʻOtua e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. Pea naʻe ʻikai, ʻa ia ko e hoko atu e veesi 9 ʻo Ngāue vahe 15, pea naʻe ʻikai faikehekehe kiate kitautolu mo kinautolu, ʻo ne fakamaʻa honau loto ʻi he tui. Ko e foʻi konga ʻoku mahuʻinga ai. Naʻe lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni pea pehē leva, ko e fakamatala eni ʻa Pita. Naʻe fakamaʻa e loto ʻo e Senitaile, tatau pē mo hono fakamaʻa hotau loto, ko e meʻa ʻi heʻetau tui. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu. Tā ko e tui ia ko e fuʻu ivi ia ʻoku ne ʻomai e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻo ʻai e tui ʻi hotau loto. Koeʻuhi ke tafe mai e fuʻu ivi fakamaʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakamaʻa kitautolu. ʻOku anga fēfē leva hono fakamaʻa kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tui? Talanoa leva ʻa Paula ʻi Loma vahe 10, veesi 16 mo e 17. Ko ʻene lau eni ʻanai he veesi 16 ki he taʻefiefanongo ko ē ʻa e kau Siu mo e kau ʻIsileli. Ko nautolu, ko nautolu e Mīsaia ko Sīsū, ʻenau taʻetali e ongoongolelei. Pehē leva ʻe Paula, he ka ʻoku ʻikai te nau talangofua kotoa pē ki he ongoongolelei, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga eni ki he Siu. He ʻoku pehē ʻe ʻĪsaia, ʻEiki, ko hai kuo tui ki heʻemau ongoongo? ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tui ʻa ʻIsileli ia ki he ongoongolelei, neongo kuo malangaʻi ki he Siu, ke nau tui nautolu. Veesi 17. Ko ia ʻoku mei he fanongo ʻa e tui, mo e fanongo mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻi he folofola ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ne tupu ai e fanongo. Pea ʻi he fanongo, ʻoku ʻomai ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ia e tui ʻo ʻai ʻi hotau loto. ʻOmai e fuʻu, pea fakaava leva, ʻoku ne hanga ʻo fakaava ʻe he folofola ko ia ʻetau fanongo ʻa hotau loto ke tau tui ki he folofola ko ia. Pea fakahū mai ʻe he tui ko ia e fuʻu ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu, ke ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui. Kāinga, ʻoku ou lea maʻu pē ki he tui, koeʻuhi he ʻoku hangē pē tokolahi ko e tui tokua ia ko e meʻa ʻa e fakapikopiko ʻi he fai ʻo e ngaahi ngāue lelei ʻa e ʻOtua. He ko e ʻuhinga ʻoku fakakaukau e kau faifekau Uēsiliana tokolahi tokua ia, ʻoua te mou tala ki he kakai ʻoku fakamoʻui pē kinautolu he tui, tokua te nau fakapikopiko nautolu hono fua e kavenga ʻa e siasi. Ko e tui mate pē mo e tui ʻa e tēvolo, naʻe kau pē mo Sione Uēsilē he malanga ʻo fakafepakiʻi e tui mate mo e tui ʻa e tēvolo, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ngāue he moʻui ʻa ha taha ke ne liukava e moʻui, ke ne hangē ko e talanoa ko eni, ke ne hanga ʻo fakahū mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakamaʻa hotau loto, fakamaʻa ʻetau moʻui, pea fakaivia kitautolu ke tau fai ʻa e ngāue lelei fulipē. Fanongo ko Kalētia vahe 3 eni, ko e veesi 2 mo e 3. Ko e meʻa ni pē ʻoku ou fie ʻilo meiate kimoutolu. Naʻa mou maʻu e Laumālie ʻi he ngaahi ngāue ʻo e lao, pe ʻi he fanongo ʻaki ʻa e tui? ʻOku pehē koā hoʻomou vale, ko e hoko atu ia ʻa Paula, kuo mou kamata ʻi he Laumālie, ʻa ia ʻoku mahino naʻa nau maʻu ʻenautolu e Laumālie ʻi heʻenau fanongo ki he kosipeli. Nau maʻu e Laumālie. Kuo mou kamata he Laumālie, pea kuo mou fakahaohaoa eni ʻa kimoutolu ʻi he kakano, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga, ko e fakakaukau ʻoku pehē, ʻoku sai pē hoʻomou maʻu e Laumālie, ʻoku sai pē hoʻomou maʻu ʻa Kalaisi, kae tokua kuo pau pē ke ke ngāueʻi ē. Ko e talamai pē tokolahi e meʻa ko eni kiate au. Sai pē tui ē ka kuo pau ke ngāue. ʻA ia ko e ʻuhinga e kiʻi kupuʻi lea ko ē, ko e lotu mo ngāue. ʻOku fai ʻe he kakai ʻoku nau taʻetui kinautolu ʻe lava ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻo liukava, ʻe lava ʻe he lotu ke fakamoʻui ʻetau moʻui ke ngāue ʻiate kitautolu. Ko e koto moʻui ia ʻoku tau mateakiʻi ʻa e ngaahi ngāue lelei fulipē. Ko e tui ia, ko e tui ia moʻui. Ko e tui ia ʻoku ne fakaava e loto, koeʻuhi kae ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni heʻetau moʻui. Ko e tui ko ia ko e meʻa ʻoku ʻomai mei he ʻOtua. Sio, ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku fakatupu ʻiate kitautolu. Fanongo ko e lau eni ko ē ʻa ʻEfesō vahe 2, veesi 8 mo e 9. He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻaloʻofa pē, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. Pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu, ʻa ia ko e tui ʻoku ʻikai meiate kimoutolu, ʻomai ia he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, he meesi ʻa e ʻOtua, he kelesi ʻa e ʻOtua ʻo ʻai ki hotau loto, ko e foaki ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e veesi 9 leva ʻEfesō vahe 2 ʻoku pehē, ʻoku ʻikai mei he ngaahi ngāue telia naʻa pōlepole ai ha tangata. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu ʻe haʻatau ngaahi ngāue. Fakamoʻui kitautolu he ʻaloʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻi heʻetau tui. Ka ʻo ka moʻui e tui ko ia ʻiate kitautolu, ʻoku ne fakatupu he moʻui ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ʻa e ngaahi ngāue lelei. ʻOku ne liliu ʻetau moʻui. Ko e tui mate pē mo e tui ʻa e tēvolo, ʻoku ou tui pē au ki ai, ʻoku hangē ka ʻoku ako ʻi Siaʻatoutai. Tui pē au ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ha meʻa, ʻoku ʻikai ke moʻui hono laumālie. ʻOku ʻikai ke ʻofa ia ki he ʻOtua, ke ʻofa he kau masiva. ʻOku ne fakatetenga e kau masiva. Kamata ʻana ke mafola atu e kau Siaʻatoutai he ngaahi feituʻu e fonua ʻo fai e feinga paʻanga. Sio ki ai, ʻoku ʻikai ke ha ʻofa ki he masiva ia he fakakaukau e kau Siaʻatoutai. Ko e feinga pē ia fakatetenga e masiva ke maʻu mai paʻanga ke fai ʻaki ʻene pōlepole e kau faiako mo e puleako e kolisi, tau ʻoku nau lava ʻo lī e fuʻu misinale lahi ʻi Tonga kātoa. Sio, ko e hā hono ʻaonga? Kae siʻi mate ai e laumālie ʻo e kau masiva ʻo e fonua ʻi he fai e pōlepole ko ē. Kae kehe, ko e tui ia, ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakaava hotau loto, kae hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamaʻa ʻetau moʻui, fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu mo fakamoʻui kitautolu. Talamai ʻe Paula ʻia Loma vahe 9 veesi 30 mo e 33, ʻa ia ko ʻene kamata eni ke fakafekauʻaki ko ē pea mo e māʻoniʻoni. Pea ka ko ia, pea tau pehē ko e hā? Ko eni ko e kakai Senitaile naʻe ʻikai tuli ke fakatonuhia, kuo lavaʻi ʻe kinautolu e fakatonuhia, ʻio, ʻa e fakatonuhia ʻoku mei he tui. ʻA ia ko e fakakaukau ko e fakamāʻoniʻoni, fakatonuhia ko e lea tatau pē mo e fakamāʻoniʻoni, ʻoku tau maʻu e māʻoniʻoni ko e meʻa ʻi he tui. Ka ko ʻIsileli naʻe tuli ki he lao māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni tupu mei he lao, kuo ʻikai lavaʻi ʻe ia ʻa e lao māʻoniʻoni. ʻA ia, ko hono ʻuhinga, tuli ʻa ʻIsileli ia ke ngāueʻi ʻenau māʻoniʻoni he fai ki he lao, ka ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ʻo aʻusia e meʻa ko ē, ko e ʻuhinga ko ʻetau lau ko eni, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe faitotonu, ʻoku ʻikai ha taha ʻe kumi ki he ʻOtua. Saame 14, Saame 53, Loma vahe 3 veesi 8 mo e 10, kuo tau fai angahala kotoa pē. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke lava ke tau aʻusia ʻaki e māʻoniʻoni ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 12 veesi 14, ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku ʻikai maʻu ʻe ha taha, ʻikai mamata ki he ʻOtua, he ʻikai lava ia ke maʻu ʻi heʻetau ngāueʻi, pe ko haʻatau tuli ki he fai lelei ko ē māʻoniʻoni fakalao. Talamai ʻe Paula, ko e hā naʻe pehē ai? Ko e hā naʻe pehē ai ʻikai ke aʻusia ʻe ʻIsileli ia ʻa e māʻoniʻoni ʻenau tuli ki he lao, ʻi he lao? Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke ha tui. Ko e ngāue pē, pea naʻa nau tūkia ʻi he makatūkiaʻanga ko ia. ʻA ia ko Kalaisi leva ia ʻoku haʻu ʻo talamai, ko e māʻoniʻoni eni ʻoku ou haʻu ke foaki atu kiate kimoutolu, hoko ko e tūkia ia kiate kinautolu ʻoku nau feinga ke ngāueʻi ʻenau māʻoniʻoni. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi. Kapau ko koe ko e tokotaha ʻoku ke tui koe ia te ke hū koe ki langi koeʻuhi ko e faifekau, pe ko e sētuata, pe ko e tangata malanga, fefine malanga, fefine faifekau, ko e fua e kavenga ʻa e siasi, pe ko e hā e ngaahi lelei ʻoku ke fai, ka ʻoku ʻikai te ke ʻalu koe ki he lotu. Hangē ko e kiʻi kalasi ʻaho ko ē taimi naʻa ku kei faifekau akoako ai ko ē ʻi Uēsiliana. Ko e kakai naʻe ʻikai ke nau ō ki he lotu ka nau fua kavenga pē, nau pehē tokua te nau hū pē nautolu ki he moʻui taʻengata koeʻuhi ko ʻenau fua e kavenga. Kuo ke tūkia koe ʻia Kalaisi. Koeʻuhi, he ʻoku ʻai ʻe he ʻOtua ʻi Saione e makatūkiaʻanga ko ia ko e maka fakaʻita ia. Te ke ʻita koe he fakakaukau pehē tokua ʻoku ʻikai ke maʻu e fakamoʻui mo e māʻoniʻoni ʻi hoʻo ngāue, pea mo hoʻo fai ki he lotu mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e māʻoniʻoni ʻoku maʻu ʻi he tui, he ko e meʻaʻofa ia. Ko e tui, ko e nima ia ʻoku mafola hake ʻo tali ʻa e meʻaʻofa ko Kalaisi. Ko ia ia ʻoku haʻu mo e māʻoniʻoni ko ē, ko e māʻoniʻoni ia te tau lava ʻo tuʻu ʻaki ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi he moʻui taʻengata. ʻA ia ko e meʻa ʻoku lau ki ai ko ē ʻa Kalētia vahe 5 veesi 6. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ʻia Kalaisi ʻa e kamu pe ko e taʻekamu. ʻA ia ko e hangē ko e pehē pe ko e papitaiso pe ko e ʻikai ke papitaiso, faifekau, pe ko e ngaahi lakanga fakalotu. ʻOku ʻikai ke ʻaonga e ngaahi meʻa fakatuʻasino ʻo e lotu kia Kalaisi. Ka ko e tui ʻoku ngāue. Ko e tui ʻoku ngāue ʻi he ʻofa. Kalētia vahe 5 veesi 14, he ʻoku fakamoʻoni e lao kotoa pē ʻi he lea ko eni ʻe taha, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Sio, ko e ʻofa ko e tui, ʻoku fua e tui ʻiate kitautolu ko e ʻofa. Ko e ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē ko ʻetau ʻofa kiate kitautolu. Loma vahe 8 veesi 8 ki he 11, ko ia ʻoku ʻofa ki ha taha, kuo fakamoʻoni ia ki he lao. Ko ia foki, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke manumanu, pea ka ai mo ha fekau kehe. ʻOku lau fakataha ia ʻi he fekau ni, ʻa eni, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻOku ʻikai fai ʻe he ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. Ko ia ko e ʻofa, ko hono fakamoʻoni ia ʻo e lao. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu e fakakaukau. Ko e ngāue ko ē ʻa e tui, ko hono fakamaʻa ko ē loto, tau loto ko ē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea fonu hotau loto ʻi he ʻofa. Tau ʻofa ki he ʻOtua koeʻuhi ko e lao, pea tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa hotau loto, hotau laumālie, pea tau tauhi ʻe tautolu ʻene folofola, fakavaivaiʻi hotau loto ʻotautolu ki he folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. Kāinga, tau faʻa lea maʻu pē ki he ngaahi meʻa naʻa tau lea ki ai he kamata, e fakasōtoma, e malanga e kakai fefine mo ʻenau faifekau, ka ʻoku mahuʻinga mo e meʻa ko eni, ʻa e ʻofa ki he masiva. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ko ē naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻe ʻiate kimoutolu maʻu pē kau masiva, ke mou fai ha ʻofa ki ai. ʻIkai ke fai ʻe he siasi, ʻe fēfē ke fai ʻe koe? ʻAlu koe ʻo toʻo haʻo sēniti pea ke ʻalu ʻo ʻofa ki he masiva. So ko e ngāue lahi ʻoku fai ʻe he Uēsiliana, ko hono fakatetenga ʻo e kau masiva. Ko e ʻalu atu eni ki he misinale, ko e meʻa tatau pē, ko hono fakatetenga ai pē siʻi kau masiva. He ko ia, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he folofola, ke tau fakaʻatuʻi, Pea fakaʻatu ʻe ia, ʻoku faʻa lau ʻe he kau palōfita ki he lilingi e toto ʻo e taʻehalaia. ʻOku mahino ʻaupito ko e lilingi e toto ʻo e taʻehalaia ʻa siʻono fakatetenga kinautolu, toʻo ʻenau sēniti ke fai ʻaki ia ʻa e pōlepole ʻa e kau faifekau mo e siasi he lau miliona ʻenau misinale. ʻE ʻaho ʻaonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa taha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ia. ʻA ia ko e tui mate pē ia. Ko e tui ʻa e tēvolo ʻoku tau lau ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ki ai, ʻoku nau ilifia ki ai e kau faifekau ia pea mo e siasi. Ka ʻoku tau faʻa tautolu ke maʻu ʻe he kakai kotoa pē tui ko ia. Ko e tui ʻoku ne fakatupu ʻiate kitautolu e loto ʻofa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku lau ki ai ko ia ʻa Sēmisi ko ē ki he tui ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻetau ngāue. Ko e hā e ngāue ʻoku totonu ke fakamoʻoni ko e kakai kitautolu kuo tau maʻu e māʻoniʻoni ko eni ʻa e ʻOtua ʻaki ʻetau tui? Ko e ʻofa. Fanongo ki he lau ʻa Sēmisi, Sēmisi vahe 2 eni, ko e veesi 14 ki he 17. Kāinga, neongo ʻoku pehē ʻe ha taha ʻoku ʻiate ia e tui, ka ʻoku ʻikai ʻi ai mo e ngaahi ngāue, ko e hā hono ʻaonga? ʻE fakamoʻui ia ʻe he tui pē. Kapau ʻe telefua pe fiekaia ʻi he ʻaho kotoa pē ha tokoua pe ha tuofefine, pea pehē ʻe hamou tokotaha ki ai, ʻAlu ʻo ke fiemālie, pea ke māfana, pea ke mākona, kae ʻikai siʻi te mou ʻatu ki ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga ki he sino, ko e hā hono ʻaonga? ʻOku pehē pē foki ʻa e tui, kapau ʻoku ʻikai ʻi ai ʻa e ngaahi ngāue, ʻoku mate ia, pea ʻoku tuʻu taha pē. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ē, kapau ʻoku fiekaia ha taha, tokoua, tuofefine ʻi he lotu, ka ke pehē ange pē koe ke ʻalu ʻo fiemālie, pea ke māfana, pea ke mākona, ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. ʻA ia ko eni ke fai ʻetau misinale, ʻoku pehē ange pē siasi, fiemālie pea ke mākona, pea ke māfana, kae ʻomai e sēniti ia ke fai ʻaki ʻa e misinale. Sio, ka ʻikai ke muʻa ke ʻange ha sēniti ke fai ʻaki hano fafanga, ke fai ʻaki hano fakamāfana, ke fakaai ʻaki e ngaahi masivaʻanga, ʻoku mate e tui ia ko ia. Sio, ko e tui ʻa e tēvolo. Ko e tui mate ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. He koeʻuhi ko e moʻui ko ē ʻa e tui ʻiate kitautolu, ʻoku moʻoni ʻa Taitusi vahe 2 veesi 14, ko hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne foaki ʻe ia ia koeʻuhi ko kitautolu, koeʻuhi ke ne huhuʻi ʻa kitautolu mei he hia kotoa pē. Kāinga, ko e māʻoniʻoni ʻoku tau fiemaʻu, ʻa e māʻoniʻoni hono foaki mai ʻa Kalaisi, ne huhuʻi kitautolu, ʻave ʻetau ngaahi hia kotoa pē, pea fakamāʻoniʻoniʻi ha kakai lelei lahi maʻana, ʻoku faivelenga pe ʻoku fai mateaki ʻa e ngaahi ngāue lelei. Mou sio ki he mahuʻinga, meʻa ko e kakai ʻoku tui, foaki ʻe Kalaisi, kakai ʻoku nau aʻusia ko ē ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū, ʻa e māʻoniʻoni ʻoku ʻikai maʻu, ʻikai mamata ha taha ki he ʻEiki, ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, monūʻia e loto maʻa, he mamata ki he ʻEiki. Kakai kuo huhuʻi ʻenau hia kotoa pē, pea ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi, pea ʻoku nau faivelenga e ngaahi ngāue lelei kotoa pē. Sio ki he lau ko ē ʻa Paula, pea ʻoku ne lau e ngaahi meʻa tuʻasino kotoa pē ʻo e lotu, ʻa e lakanga, ʻa e fua e kavenga, lau e meʻa ko ē ko e kinohaʻa, ko e veve pē. Koeʻuhi, mahuʻinga kiate ia ʻa e ʻilo au ʻia Kalaisi, ʻo ʻikai ʻaki ʻeku fakamāʻoniʻoni pē ʻaʻaku, ʻa ia ʻoku mei he lao. Ka ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku mei he tui kia Kalaisi, ko e māʻoniʻoni ia ʻoku mei he ʻOtua ʻi he tui. Sio, ko e māʻoniʻoni ʻoku tau fiemaʻu. Māʻoniʻoni ko e foaki ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou lava ke fakamoʻoni atu kiate kimoutolu kāinga, ʻoku ou māʻoniʻoni au. Fanongo maʻu pē ki he lau ʻa e kakai lotu, mahalo ko e kiʻi mālualoi pē, pehē toko, ʻō, ʻoku ʻikai ke u māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe māʻoniʻoni, ʻoku ou māʻoniʻoni au. Ko ʻeku ʻuhinga, ko Kalaisi hoku māʻoniʻoniʻanga. Ko ʻeku māʻoniʻoni ʻaʻaku ko Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻiate au, ko ʻeku māʻoniʻoni ʻaʻaku ko Kalaisi. Pea te u lava ʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, te u lava ʻo tuʻu ʻi hono moʻunga tapu, ʻaki e māʻoniʻoni ko ē, ko e māʻoniʻoni feʻunga ia mo kitautolu. ʻA ia ko e māʻoniʻoni kuo pau ke maʻu. Koeʻuhi ka tau mamata ki he ʻEiki. Talamai leva ʻe Siuta vahe 1 veesi 24, ko e ʻOtua pē te ne lava pukepuke kitautolu. Pea ko eni, ke ʻiate ia ʻoku lava ke ne taʻofi ʻa kitautolu ke ʻoua naʻa mou hinga, pea ke ʻatu ʻa kimoutolu taʻehalaia he ʻao ʻo hono nāunau mo e fiefia lahi. Ke ʻi he ʻOtua poto taha pē hotau Fakamoʻui ʻa e nāunau, ongoongolelei, pule mo e mālohi ʻi heni mo taʻengata. ʻA ia ko ia tokotaha pē ʻoku lava ke ne pukepuke kitautolu he momeniti kotoa pē ke fō hotau kofu, maʻu ai pē he māʻoniʻoni ko eni he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko hotau māʻoniʻoniʻanga ia, fufulu ai ʻetau ngaahi angahala, hinehina ange he sino. Pea ko Filipai vahe 2 leva veesi 12 mo e 13, fakatupu he māʻoniʻoni ʻiate kitautolu, he māʻoniʻoni ko ia ʻiate kitautolu, ʻa e ngāue ke lavaʻi ʻa hotau Fakamoʻui ʻi he manavahē mo e tetetete. He ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu ʻi hono finangalo lelei, ke mou loto mo fai ki he māʻoniʻoni. ʻA ia, ko e māʻoniʻoni ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakatupu ʻiate kitautolu e loto fie talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau lava tautolu ko ia, tukulolo kakato ki he meʻa kotoa pē ʻoku talamai ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke lava e kau fefine mo kimoutolu ko eni ʻoku mou vilitaki ʻai fuʻu kahoa kula, ʻikai ke ʻai hamou ʻufiʻufi ho ʻulu, mou ʻulu pau ke fanauʻi foʻou mou moʻui moutolu ka mou lava ke fai e ngaahi meʻa ko eni. ʻIkai lava ʻe tau ō pē ki he lotu e Sāpate, pea tau ō mai tautolu loto kovi, lolotonga e uike, mo kē, mo fekeʻikeʻi, mo fesiosiofaki. ʻA e anga ʻetau nofo ko ē ʻa e kau Tonga. ʻIkai lava e kaihaʻa, ko e sio foki ʻasi mai e kaihaʻa e tangataʻeiki naʻe fai he falekoloa, mo sio, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ʻa e fiemālie ko ē. Topono pē meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, tau falala ko e ʻEiki te ne fai hotau tauhi. ʻEiki, ʻomai muʻa e māʻoniʻoni ko ia ke mau ʻinasi fakataha ai mo e kakai ʻo e fonua. Tama ko Tupou Ono, pea mo e Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, pea mo homau fonua. Ke mau māʻoniʻoni ʻia Kalaisi. Pea ngāue ʻiate kimautolu ko e loto ʻofa. ʻOfa kiate koe ʻOtua, ʻofa ki he kakai kotoa pē. Ke fakatapua ai ho huafa ʻe Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.